Hello, sopi unaute ho. Tuni khoa jong Malaya ana kisei kaose thusim chomcha in sei kit diu ahitan. Hijeh chun lunglut tah a na ngai cheh din ikitem uve. Thusim chu panpai jeng ute. Lenpu kum 1 vel bep ahi nalaijin, apa nilhah khat gamleng in agachen ahile, vangset umtah in ahung kisukhan, damdoh jou talouvin ahinkho abeilo tai. Hitia gelphah lou hela ajipan ahin dalhah jeng chu Lenpu nun apon alheh in, suntin le jantin in akap kap jeng jin ahi. Mi abang khat in kinungle a jithah nei din ajol un, hinlah Lenpu nun vang achapa angailut val jeh chun adalha nom pon. Genthei tah in achapa Lenpu chu akisasah mai tai. Hiti chun phat le nikho, kum le lha jong ana chalchal in ahile, Lenpu jong kum 5 ahung lhing tai. Akhosung uva lekha simna ding mun aumlou jeh chun, Lenpu chu anu Len koma school kaisah din lunggel ngaito anei tai. Hinlah anu Len chu lhang sunga kaose kisei minthang tah khat ahi jeh chun, aumsah nom behseh pon, hijongle achapan aloi le agol ho nung aphah lel ding adeilou jeh chun, umsah jeng ding tin akigel lha tan ahi. Anu Len kati nu hi ama dinga asopi, a u tahtah ahipon, ajipa Lenpu pa upa jinu joh ahije. Lenpu pa te hi kaose jong ahi deh pouvin, apa Len hin kaose numei khat akichenpi khah joh ahije. Lenpu pa jong aum tapon, apa Len jong tahsa dammo jeh in aleiset hinkho kum phabep masangin ana bei tai. Anu Len in jong chapa khat seh anei jin, amin chu Lalboi akitin, Lenpu sangin kum 2 vel a atah joh e. A u Lalboi chutoh akivop thei lheh jeng lhonin ahile, Lenpun jong nom asan, anu alhangai lheh ji vangin, a upa jalin alangkhat a alungmong thouve. Amaho kho le a u te kho chu mun kigamlat tah ahi jeh chun, nu le pa bei, milhing ho bei a chapang mo vah le na thei chi ahi tapoi. Ajeh chu hiche phat lai chun kho jong ana tam pon, kho khat le kho khat kikah jong chu keng lama ni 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 thum cheng kijot jeng ji ahi. Chule lamkah tuikah a sahang, ganhing ti dangdang kichat thei jong ana tam nalai ahi. Hijeh chun Lenpun jong anu hung ding kal chu angah lel lheh in, itih tah le kachunnun eihung puiyin, khosung le vengsung kanung mu kit tadem tin, phat le nikho asimsim jeng ji e. Anu Len chu kaose mi pet hat tah ahi jeh chun, khosung mi ho chu niseh tobangin mi khat beh apet lih jing jengin ahile, mihem chu alhom cheh cheh jeng tauve. Hinlah Lenpu le Lalboi in vang, ipi jeh a khosung mi ho chu hitia mo thi thi jeng u ham ti vang ahethem thei lhon pon, chapang lunggel in ei jong kihung thi kha jeng inte tin akicha lheh jeng ji lhon e. Hiti chun kum le lha jong kihei jin, Lenpu te hon jong school chuti amu tauve. Kum hei man khompi din, Lenpu chu anun ahung kipui phei tai. Akhosung u agalhun le avangkho chu alunga angaito sangin jong ngui asa lheh jengin, koimacha behseh jong amudoh tapoi. Chapang ahi vangin Lenpun jong alungdonpi lheh jeng tan, hijeh chun anu koma thil umdan chu adong tan ahile, anun jong hiti hin aseipeh tai. Boi, hiche thu hi chapang lungtheng nalai nahi jeh a kana hetsah nom lou ahin, hijongle kei chunga jong hung chupai jeng thei dia kamu tah jeh in, tun vang naseipeh jeng tange. Ven, nanu Len khu kaose mi pet hat tah ahi je. Eiho khomi jouse jong apelih chai gam tobang ahitan. Amaho khosung mite jong apelih chai gam ding ahitai. Mihem thisan le mi thin le lung ho jenga akivah jeh a khu, atahsa jong hoi cheh cheh a santhet jeng ahitai. Akoma na um ding jong kana nop lou ahin, hinlah khonunga mi nung naphah lel ding kanop lou jeh a, kana sol jeng nahitai. Mi aumna lai khamkham ho ahin pelih chai phat le, kei jong hi eihin bol kit ding ahin, hijeh chun nache kit ding ting, kanoitui themkhat beh kipo inlang, jingkah seh le ve jing le chun, kathi phat le kanoitui hi ana san jeng ding ahitai. Chuteng nang jong jamna thei thei a najam jeng ding ahi, tin thil umdan jouse chu aseipeh in ahile, Lenpu chun atahsan thei hih beh jenge. Hinla anun akoma, a itia jong jou thu ana sei khah lou ahijeh chun, jou hidin vang agingcha thei deh kit pon. Hijeh chun alunggel a, ipi hile, kanu thusei bangin kache ding ting, kanu noitui themkhat beh kipo ingting, ve mai tange, tin akigel tan ahi. Phat le nikho ana chalchal in ahile, a school kai phat u jong ahung lhung kit tai. Ache ding konin aman jong anu noitui themkhat chu gobong khat ahin akipoh tan ahi. Hiche akipoh chu alhun a konin jingkah seh le ave jing ji e, anu thusei bangin anu len chu asan jol cheh cheh in ahoi lheh jeng tai. Chapang hinan anu len jong akicha thim jeng tan. Hijongle anu len akichat chu aman akihetdoh louna din masang bangin ahoupi jing ji e. Jingkah khat Lenpun jong anu noitui ahin kipoh chu agave kit tan ahile, vangset umtah in hiche jingkah chun ana san lha jeng tan ahi. Chuphat in ama jong akicha val tan. Alungnat toh ahile, um ding dan jong ahethem thei tapoi. Kei eihin bolchah kah kah in, thi le thi, dam le dam, kijam jeng hen, atin, anu len thodoh masangin amoh jam got jeng tan ahile, a u Lalboi in ahin khamin, Boi, hoiya che kigo nahim, idia neidia lhah got hitam? Kanao hijongle chun kagol phapen jong nahi je Boi, neidalha hih beh in, atin ahile, Lenpun jong a u Lalboi chu angai mama jeng ahijeh chun adalha teitei thei deh tapon, ading den in akichat val jeh chun ati akithing leu jenge. Chuin Lalboi in, Boi, inati ham? Ipi thu mong mong um ham, neiseipeh in, tin achuti doh doh jeng tai. Chuin Lenpun jong, He u, kei vang kati aja val jenge. Hijongle nang din vang kichatna ding aumpoi. Hiche thu hi naseipeh leng naseidoh ding ahibouve. Hijeh chun kaseipeh nompoi, atin ahile, Lalboi in, Idia neisun lel ham? Seidoh himhim ponge. Neiseipeh inlang hile chun kithopina thei chana kahin kithopi joh ding nahije, tia akitep leu phat in Lenpun jong, He u, henu khu kaose ahibouve. Khosung mi amoh thi thi jeng ho jong khu ama pelih ngen tobang ahi. Tun kanu jong eithapeh tai. Kei jong eihin tha kit ding ahijeh in kajamdoh lou apoimo tai, tin thil umdan ho le anun adam lai hinkhoa ana seipeh thu ho chu aseipeh tan ahile, Lalboi in anu umchan le thilbol ho chu kidang asa lheh in, chule anu chungin alunghang lheh jenge. Hichun Lalboi in anao komin, Boi, ipi chu hitale, neidalha hih beh in, keiman kajo chanin nahin kithopi jing nange. Hitia henun patona beiya nahin pe got mong le hung peng jengin, keiman chemjam kikoi jing ting, kasat pai jeng ding ahi, atin, anaopa chu akichat sasan alhamunin aumsah tan ahi. Hitichun Lalboi in anu hetlouvin jan seh le achemjam aluppi jingin, sun teng jongle ipi abol a, ipi ti em tin ave lhi lhi jeng ji tan ahi. Khosunga midang jouse apelih chai hel phat in, jan khat chu Lenpu teni ucha imut pet in, Lenpu chu apum val got tan ahile, a un ahilna bangin, He u, atin, hapen in apeng jeng tan ahile, chuin Lalboi in jong achemjam chu asatdoh loiyin, anaopa lol chu hahsat in asatpeh in ahile, apetpet in anu lol chu atan jenge, apum val pettah ahijeh a chu anaopa asat vanga anu lol joh chu tan jeng ahi. Hiti ding monga chu abol ahi. Hichun amanin jong anu lungdamsa chu avui lhonin amani changseh genthei tah le hahsa tah in akhosa lhon tan ahi. Kaose thusim chomcha adang khat gasei beu hite. Masang lai hin Kaose te toh kinaichan mi khat te hi ana cheng uve. Kaose te chapa le khat te chapa chu akivop thei lheh jeng lhonin, loicha phatah in ana um lhon e. Anu te apa teuvin apho pho uva, kivop lou dia ahil hil vangun amani golcha chu akikhen thei hih beh jeng lhon e. Nilhah khat Kaose te chun ahcha akithauvin agolpa jah a, "Golpa, keihon tu nilhah teng ahcha kakitha diu ahin, bu kaneh phat leu ka in noijun hung um le chun guhthima ahsamal kahin lelhah peh ding nahi ji," atin ahile, khatpa jong chapang lop thet nalai ahi jeh chun athanom lheh in agolpa ten bu aneh phat uvin a in noi uva agapang tai. Agolpan jong a inkote mitmun ahsamal chu aneh abang bangin alih kot deh in, a inkote mu lou kah chan guhthimin aloipa alelhah peh tai. Khatpan jong kipah tah in ahsamal chu akilah in ane tan ahile, agolpan ahin lih kot deh ahitah jeh chun ama jong Kaose hina akilah doh khah tai. In alhun phat in anu chu aveven, phat chomkhat avet jouvin anu jah a, "He nu, nasunga nathin nalung ho tah chu kaducha val jenge," atin ahile, anu le apa chu alunghang val jeng lhonin, "Kivop pipi hih in akiti le seingai louva nakivoppi teitei a, tua chu ahina jong nahin kilah doh ahitai," ati lhonin, chapangpa chu abungbuh akhai lhonin, achuti jep jeng lhon tan ahile, phat chomkhat jouvin akama konin tangmam lentah khat ahung potdoh in, amapa chu angoi deh jenge. Tangmam hung potdoh a konin amilui hina bang bangin avel a ahung um kit tan, akao hina chu abei kit tai. Masang laiyin gollhang khat le Kaose gollhang khat in nungah khat agahel lhonin, nungah nu pon khonna komin khat lang gel a atou lhonin ahoulim lhon e. Nungah nu adei lhon dan le alungset lhon dan thu asei gel lhonin ahile, nungah nun khat kinoppi le khat in nopmo sante ti jeh chun khat joh jong anoppi pon. Gollhang teni thusei chu apon khon pumin amoh ngai ngai e. Gollhang teni jong atou lhon asot thim phat in ana imut soh lhon tan ahile, ahet lhon lou kah in amani jong ana imut lhu lhon kha tai. Hitia imut lhon pet chun, kaoloupa kamhoma konin maimompi khat ahung potdoh in, kaosepa kamhoma konin tangmam lentah khat ahung potdoh kit e. Hiche tangmam chun maimompi chu tha ding mat ding tin adel lele in ahile, maimom chu kicha tah in ajam lele jenge. Chuphat in nungah nun jong apon khonna a aman lhem chu asatdoh in, tangmam le maimom kikah a chun akoi tan ahile, tangmam chun aholmo tai. Phat chomkhat jouvin gollhang imu teni jong ahung khang lhon tan, chuin amanga thil mu lhon chu ahin sei lhon tai. Kaose hiloupa chun, kamangin keipi bah kaiyin, tha ding mat ding tin eidel lele jengin, vangphatpin mongphung lentah khat hi ahung lhun, kakikah lhon tah a, ahung kijamin ahile, hichun eiholmon, kahung sohcha nana e. Aumdan chu kamang hijeng jongle, mongphung chu hung lhu hih hen lang, keipi bah kai chun eiman kha hen, eithat kha le, kahinkho jong kichai tahtah jeng maithei ahi, tin ahin sei e. Chun kaosepan jong amanga thil mu chu ahin sei kit in, kaden, kamanga sakhi nou chet khat kidel a chu thingphung khat hung lhuh da le kimana kine ta dinga, tin ahin sei kit e. Hichun nungah nun jong khatpa chu kaose ahi ti ahedoh tan. Hijeh chun kaose hiloupa joh chu hinkho a din akilungsetpi tan ahi. Thusim ho hi atah ham, semthu ham ti vang kahepon. Neo laiya pi le pu ten eina seipeh ho, tuni khochana kalunga kahin chin jing ho, kahin sei ahije. Mi min ho vang hi thusim seinopna ding le hetvaijepna dia kahin semthu ahije. Tulai hi Christian khang, Pathen chate ihi phat un kaose ho jong athanei jou behseh tapouvin, athu ala ho jong malai bangin akiha sei behseh tapoi. Miho thusei kajah danin numei khat in kaose pasal khat chu akichenpi le akotbul akal lhah le ama jong kaose akisoh jitai akitin ahi. Chule pasal khat in kaose numei khat akipui le chapa anei lhon phat le ama jong akisoh jitai akiti kit e. Chule chapa lenpen ho hi kau ahi ji pouvin, adang chate ho vang ahi cheh jiuve akitin, atah ahi, ajou ahi vang ken jong kahethem deh poi. Chule kaose ho hi jan sot nung le lhavah noiya itoukhompi le ahoi cheh cheh jing jiuve jong akitin ahi. Mi ape ji ho hi alhangpi a vetlel ji, thangset ji le sumsil ji ti ho a kon hile akilom e. Sapte khat chun, kaose ho mi pe ji ho hi atahsan thei pon. Kaose kisei minthang tah khat koma sathin salung anen ima atipoi jong akiti e. Chuti ahile Pathen mi, mi lunglen ho hi akichat u hitei dingin tahsan lel aumpoi. Mi khatte chu akiha sei behseh un ahile amahon jong apao komin, min hiti ti hin eisei jeng uve, atahtah ihi ngap ngap u ham tin apao chu adong tauvin ahile apao chun, janmang tobanga thilsoh ngen ahin, min nahi eiti mong leu, ihiu hijeng lou ding ham tin achate chu adonbut e. Chuti ahile kau ahi lam kihet lou jong mi umtei ding ahi. Kau hi iti hung kipat ham? Thusim lui khat kahet achaina din gasei beu hite. Jingkah khat haosapin akem uva jun agathan ahile, kem noiya loipi kihen chun, kapi su kamu e tin ahin nuisat e. Chuphat in haosapu le asemang ho jong alunghang behseh un loi chu athat tauve. Sasung chu khosung miten akihon un, apo chu achan chan in akihom kit uve. Akhova chu meithaipi khat jong cheng ahin, amanu chu sabol a jong pang thei talou, mi nuise pen khat jong ahi jeh chun, sa jong apeh nom pouvin, loisu chu achan dingin apeuve. Chun meithaipin jong athil hung peh u chu aven ahile, gahmoh paimang jeng ding jong sa ahi jeh chun, pamai asan, neh ding jong su ahi jeh chun aneh nom pon, amoh kikoi mai tai. Akhosung midang jousen vang hiche loisa chu aneuvin, golnop abol un nom asa thei lheh uve. Hiche loisa nekha phachan chu kau akisoh un, khodang miho toh ahung kichen chen phat un, muntin le gamtin ajal gam tai tin thusim khat a chun akisei e. Tulai hi mobile internet khang ahitah jeh in, muntin le gamtin a hetchen lou le tahmel mu louvin ikidei un kicheng gam tauvin ahile, koi chu ipi hija, iti hitam ti jong akihechen thei gam tapoi. Hiche thusim hi nang chu nachuti e tia khat le khat kimitthipna dia hung kibol jong ahipon, thusim lui suhmil a amo um jeng ding deilou jeh a, het khamkham japi het dia hung kibol jo ahibouve. Thusim lunglut tah hin ngai ho jouse chungin kipah thu kahin phongin, thusim thah isei kit kahseuvin ana damsel tauvin.